Oke guys, kembali lagi bersama saya di Hamjas_Sandi02 guys. Sebelumnya jangan lupa untuk subscribe and like sebanyak mungkin guys, karena subscribe itu gratis guys. Oke, jangan lupa juga untuk menekan tombol lonceng ya guys, agar kalian tidak ketinggalan video berikutnya guys. Oke guys, kali ini gue akan membuat konten tentang Big Box. Ya, ini Big Box wanita guys. Salah satu wanita ini saya sudah nonton tadi ya guys. Wanita ini adalah dari Australia. Oh, Big Boxnya mantap habis coy. Oke, kita lihat saja guys. Jika kalian penasaran, jangan skip video ini, nonton sampai habis guys. Oke, let's go. Kita langsung saja guys. Let's go. From the USA, and this is a big shout out for my friend Paponi and Swiss Beatbox. Ini deh guys, nonton guys. Anjir cok, mantap. Mantap guys. Oke, kayak gini guys. Nggak bisa oke guys. Mantap anjir. Parah guys. Woi, anjrit. Mantap guys. Oke guys, sampai di situ saja guys. Mantap kali ya guys, cewek itu guys. Gue aja nggak bisa guys, tenggorokan gue. Oke guys, jangan lupa untuk subscribe dan like sebanyak mungkin guys, karena like itu gratis guys. Dan jangan juga lupa untuk menekan tombol lonceng ya guys, agar kalian tidak ketinggalan video berikutnya guys. Oke guys, dan saya berdoakan saya agar saya bisa untuk terus berkarya dan berkarya guys. Ya berkarya terus lah guys. Amin ya Allah, amin. Oke guys, dadah.